Hello everyone, how are you? It's nice to be with you again. Muri kumwe na jewe mwarimu Joseph. Uno musi tugiye kwiga ku ma proverbe. Proverbs in English. Ukaba utaragira subscribe canke rikaba ari rya mbere uje kwiga ivyigwa vy'icongereza. Tumaze gucirako ama video atari make. Aba rero aho musi gatoyi iyi video urabona ahantu handitse s'abonner. Urabona ubwa mbere handitse izina mwarimu Joseph. Imbere yaho ucubona ahari ahanditse s'abonner canke subscribe. Uce uhafyonda, uheje kuhafyonda ucuraba imbere yaho gato hari akantu k'agakengeri kahari ku matelefone amwe ntikaboneka naho kihoza nta kibazo, ariko kahari ako kantu k'agakengeri ucugafyondako bizotuma ivyigwa dushirako uba mu wa mbere mu kubibona. Ariko igikomeye cyane ntiwibagire gufyonda handitse s'abonner canke subscribe. Reka rero dutangure tugiye kuraba ama proverbe. Proverbs in English. Izi proverbe zose mubona dufise ngaha tugiye kuzivuga mu Kirundi. Mbega yitwa gute? Tuyivuga gute mu Kirundi? Ariko ya mbere ivuga ngo better late than never. Better late than never. Better late than never. Sigura ngo nk'akarorero iyo umuntu yakwemereye ikintu mu buzima akakubwira ati nzoguha ikintu kanaka, ukarindira ukabura, ukarindira wapi, umwaka ugahera, ibiri gutyo, hanyuma ukazobona ikindi gihe arashikije isezerano yagusezeraniye. Niho ashobora kukubwira ati better late than never, canke nawe ukabimubwira uti better late than never. Ni ukuvuga ni vyiza ko ushitsa isezerano canke ushitsa ico wemeye, naho woteba nta kibazo, ariko ukagishitsa birasumba ko utigera ushitsa ico wemeye. Nico bisigura better late than never. Tuje ku mugani ugira kabiri. Umugani ugira kabiri uvuga ngo too many cooks spoil the broth. Too many cooks spoil the broth. Bisigura ngo mu Kirundi, ngiye kubivuga mu Kirundi, ni abahigi benshi bayovya imbwa, canke uburo bwinshi ntibukora umusururu. Abahigi benshi bayovya imbwa, canke uburo bwinshi ntibukora umusururu. Canke urashobora kuvuga uti ubunyegeri bwinshi ntibwimba. Ubunyegeri bwinshi ntibwimba. Tuje kuri gatatu. Many hands make light work. Many hands make light work. Many hands make light work. Mu Kirundi uyu mugani uroroshe cyane, tuvuga tuti ubugirigiri bugira babiri. Ubugirigiri bugira babiri, mbega bisigura iki? Bisigura ko igikorwa iyo gikozwe n'abantu benshi kiroroha cyane gusumba igikorwa gikozwe n'umuntu umwe. Mu yandi majambo nyamwigenda ko ntari miri benshi. Igikorwa ni vyiza ko mugikorana n'abandi kugira ngo kinyaruke. Tuje kuri kane. Beauty is skin deep. Beauty is skin deep. Beauty is skin deep. Bisigura iki? Bisigura ngo ubwiza buri ku mutima, canke agatima ariko ubwiza buri ku mutima. Nk'akarorero, ushobora kubona umukobwa mwiza, bose by'ukuri umuhungu wese amubonye arakebuka, eka atambura neza, asa neza, byose bimeze neza, ariko umutima wiwe ugasanga kabisa yokumira uhagaze, ugasanga n'umurozi, ugasanga n'umuntu mubi cyane. Rero iyo umubonye ukabona n'ivyo akora, ucuvuga ati beauty is skin deep. Ati ubwiza buri indani. Ubwiza si ubwiza tubona ku mubiri inyuma, ubu bwiza sibwo. Ubwiza butegerezwa kuva indani, kuba indani. Mu Gifaransa niho tuvuga ngo les apparences sont trompeuses. Kuvuga isura, akazuru karahenda, inzobe irahenda, agatima ariko. Tuje kuri gatanu. A wise head keeps a still tongue. A wise head keeps a still tongue. A wise head keeps a still tongue. Bisigura ngo umuntu w'umunyabwenge ntapfa kuvuga avuga. Oya, araraba ivyo avuga n'igihe akwiye kubivuga. Si umwanya wose aba ariko aravuga. Abavuze head bashitse kuvuga umuntu aciye ubwenge. Si umutwe gusa uciye ubwenge, kuko umutwe wonyene murazi
ni igice kimwe ni igihimba kimwe cy'umubiri, ubwo rero ntico kwishobotsa. Rero tuvuze ngo a wise head keeps a still tongue, bisigura ko umuntu w'umunyabwenge ntapfa kuvugavuga amajambo. Gatandatu, a chicken and egg question. A chicken and egg question. Ibi bisigura iki? Akarorero, aka kantu tugakoresha uyu mugani tuwuvuga igihe umuntu akubajije ikibazo ugasanga ni ikibazo kigoye kitagira inyishu. Niho uca umubwira ati oh, that is a chicken and egg question. Bisigura akarorero, chicken murazi ni inkoko, hama egg ni irigi. Ibi ni ibibazo abantu benshi bakunda kwibaza, hagati y'irigi n'inkoko ni ikihe kintu cyatanguye kubaho? Ni ikihe cyavuye mu kindi? Bamwe ngo irigi niryo ryatanguye kubaho, bagaca bakubaza ati none ko ari irigi ryatanguye kubaho, ryabundikiwe n'inkoko iyahe ko irigi ritabundikiwe ritavamo umuswi? Abandi toya hatanguye kubaho inkoko, bagaca bakubaza ati none iyo nkoko yavuye hehe ko inkoko iva mu rigi? Rero murumva ko icyo kibazo umenga kiba kigoye kwishura. Niho baca bavuga ngo that is a chicken and egg question. Tuje kuri kundwi, a friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. Bisigura ngo umugenzi w'ukuri, umugenzi nyawe umubonera mu magorwa. Mu yandi majambo, igihe uri mu bibazo niho ubona umugenzi w'ukuri uwo ari we. Abandi bo bari gusanga ufise abagenzi mu ugasanga n'abafeki, ariko uw'ukuri umubona iyo uri mu bibazo, ingena kwitaho n'ingena gufasha. Tubandanye ku munani, beauty is in the eye of the beholder. Beauty is in the eye of the beholder. Bisigura ngo ubwiza, beauty murazi n'ubwiza, ni ukuvuga ubwiza buri mu maso y'uwashimye. Nk'akarorero, ushobora kubona umukobwa kabisa ukavuga ati wapi kweli urya jewe ntawe naworesha, wamuraba ku ntoki ugasanga yambaye impeta, hari uwamushimye. Ni ukuvuga umukobwa udashimye ashimwa n'abandi, ntituraba kumwe. Rero ubwiza buri mu maso y'uwashimye canke y'uwamuravye akamushima. Wowe utamushimye ntuvuge ngo ni mubi, oya eda kirazira kuvuga ko umukobwa ari mubi. Mubi gute? Wewe ubona ko ari mubi, abandi bakabona ko ari mwiza, kuko abantu turaba gutandukanye. Ego nuko tuje kwitenda, health is better than wealth. Health is better than wealth. Bisigura mu Kirundi ngo amagara aruta amajana. Amagara aruta amajana. Iyo ufise ubutunzi ukaba ufise amagara mabi, wapi kwe nta kamaro usanga bukumariye. Nizoba vyiza ko ubura ubwo butunzi ugafite amagara meza. Kuko ufite amagara meza urabura ugakorera umuntu, ugakora utuntu ukiberaho neza. Rero amagara aruta amajana. Ni vyiza kugira amagara meza, cyane ni vyiza kugira amagara meza ko ugira amagara mabi ukagira ibintu. Ivyo bintu bica bigutera intimba kuko ntaco heza ngo bikoreshe, birumvikana. Tuje kw'icumi, practice makes perfect. Practice makes perfect. Hari abahora bakuraho aka kajambo perfect. Perfect murazi ko gasigura parfait, donc ibintu vyiza cyane. Practice naho gasigura pratique. Rero hari abahora bakuraho aka kajambo perfect bagashiraho permanent. Permanent bagaca bavuga bati practice makes permanent. Practice makes permanent bisigura iki mu Kirundi? Noshobora kuvuga nk'umugani uyu uvuga ngo bukebuke nigwo rugendo. Bukebuke nigwo rugendo. Bisigura ngo ibintu canke reka mfatire ku biharuro kuko nivyo bisaba pratique kanini ndetse n'izindi ku za chimie na za biologie na za physique n'izindi. Nk'akarorero ufashe nk'akarorero ku biharuro, iyo ukoze ibiharuro ukabikora uno munsi ejo ukabisubiramwo, ejo ugusubiramwo, ukaguma wiga ukavyiga, haheze igihe usanga uri umuhinga muri vyo kabisa, ugasanga urabizi cyane. Rero muri ico gihe no tuvuga tuti practice makes perfect. Usanga wabimenye neza cyane, hamwe usanga uri umuhinga muri vyo. N'umunyeshure wundi aje akakubaza imusigurira mu buryo bworoshe. Rero practice makes perfect. Reka tubandanye tw'igitongereza tugume dusubiramwo, biga ukayitegeza, ukongera kandi ukayisubiramwo, ugasubira kandi ukayisubiramwo, ukayitegeza, ukayiraba.
kugira ngo ubifate neza cyane, kuko practice makes perfect. Thank you very much. I hope you enjoyed this wonderful lesson. See you in the next lesson.